Tasselengni mitai. Ini puaja nappa koro bolana bawang tabbakara to, namaselengni mitai. Apalagi ini di dalam neraka bahan bakarnya nanti di sini adalah jin dan manusia. Ya tosi malaikat Ridwan, kenapa dia tersenyum? Nasaba to magello. Mari silakan masuk. Mitta memang ini. Kasar dan keras. Kilabi sidadu. Ini to magello toloi to. Namuki tu biasa masyai tappa mangedda to silalona. Masiri kita. Contohnya di sini. Engka misalnya tau masyai. Pasti magasana mappangeha binena. Tallitta pamuttunna, tallitta pennena. Isengka to makketto-ketto. Assalamualaikum. Naita-ita di gordena. Memang desa ya mana. Dulu masyai pa majatu sedih tema. Masyai cuma tiket dengkai. Terus mangedda wa, attamaki mai ta desa, attamaki mai pangimang. Bakasi lalo pura mattikkeng, nama buku kopi mana? Baik kopi tu nainung pangimang, kopi tu nainung ta desa. Kalamanna lisupi bagaimana lanjut? Biasa apa binena, apa bahasa peleng lo bersama. Begitu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. To magello noloi, makanya iyaro denre, de gaga istilah Puang makkeda dilallo suruga. Pertanyaannya, kalau begitu, iyaro to mele sumpajanna tau marepo denre la umrah. Di mana? Illiyin, matanre onrona. Tapi iyaro ko dicarita sedde umrah haji. Iyaro dimutu te mappakkuro tapi tega to sitampe bolata. Padega bua-buana denre tella umrah makkuling-kuling, lao haji makkuling-kuling, sementara engka sitampe bolata denre mali hasil. Tidak sempurna iman seseorang ketika dia tadi ada tetangganya kelaparan tapi dia hanya membiarkannya. Mega to ini mallalisu, mallalisu la umrah, sementara engka sitampe bolana maperri, muna nangka najulu-julu, tuli iyamiro umrahna pakkuling-kuling. Iyamiro hajina. Nasaba iyaro diasengnge haji wajibnya hanya sekali. Tapi misalnya kita perhatikan motoi ro sitampe bolata, nangka orang parata ya lebih bagus. Tegi monro, matanre onrona illi. Itulah jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walani contoh, iyatu di lino, iya ku maega doi, kita matanre onrota. Matanre onrota. Coba si kullai tadi bottingnge, nangka jabatan, kepala dinas, engka otona, engka jabatanna, magatti tu diduppai. Pamega de, tamaki po, tamaki. To? Iya muku tau makurang doina mapenni, jolli mutu tama ciseng ni, tamaki po, tama memang. Pada cappure tu. Ya toh? Mappakkotoni tu denre di suruga. Matanre tonroi Puang, ku mega malata, mega sumpajatta. Iyaro wettunna almarhum Puang Usman esso dicabu nyawana di wenni. Makkedai malaikae, iyaro pae kan di natini Israel, de natterru di alam barzah itu, natini menre di langit pitu susungnge. Di langit pertama bertanya tadi malaikat di sana, "Israel, nyawa siapa yang barusan kamu cabut ini?" Makkeda, "Puang Usman esso. Taunna Bonto Bolae, passumpajammu iye, mappuasamu iye, nahajamu sekke, napalai ku pole umrah haji." Makke alhamdulillah. Iya, iya mettomi napaja massempajang, iyami naisempajangi pak mate. Malase de nangka napaja massempajang, makkeda maupe'ni tu, tidonro matanre ini. Maka tu tau ko iyami nasempajang ku sehat ki. Waya ku malasani monro ni di asena lurengnge, de passumpajang ni pautemeni alena de gaga maka maka. Oh, jangan berhenti salat. Iya ku engka tau bangsa naro panna kenne aga teme-teme rinni, natemeni alena. Na darurat ki de gaga maka makkai. Maka iyaro jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tettaki mattayammu. Mattayammu ki, ya buku tolle mullau di WC, teme-teme ridiki, ajjenneni pappada toha biasae, tetap kita melaksanakan salat. Kenapa? Karena iya tu nakenna teme-teme ridi, pappada maneng ki tu biasa nakenna. Iya tu puang nakennai namanya hukum darurat. Iya tu iyaro lo kuturusi makkeda, de'pa kutokko mitti si, de'na tu massumpajang. Jadi sekali saja berwudu, laksanakan salat sampai kita berhenti atau misalnya purani mabbura to. De' taulle ni denre moto. Monroi bani lorangnge attayammungi. Na iyaro desengnge mattayammu, magi tana mega de nattayammu, Pak. Iya tu dipagguruang kita di sikolae. Komi di temboke, komi di temboke. Padahal bertayamum ini bisa di baju. Jadi tau di Mekah. Ko ino naluka jenne na mattawa, mattayameng bajunna silonna. Karena di tembok diseprai kitab, pasti engka abu. Jadi bisa di situ. Bisa di situ kita tayamum. Iya, dia supaya kianna de, kita dipegau dari sini sumpah. Pak, iya tu Puang rukunna sellengnge lima. Haji. Engka lasa na dipegau, Puang, maka de tala haji. Makkeda de na mampu doi kundi. Pai kullawa e di mangattallele anakku millallo nana di sitampe bola biasa namu mampu. Engka lasa tu haji. Kemudian zakat. Magi nasa de mu waja sekke. Iya paling mapeddi, pole naita imangnge, pole naita desae, sitinaja dibantu, boleh dia tidak berzakat. Kenapa? De namacocok peddi. De nanre ku, manre ku eleki de nanre tannaso. Nah, itu boleh dia tidak berzakat. Mau ko manre hemme. Jadi gaga toppa kuro di bonto bolai to. De gaga toppa kuro ke manre ku eleki, de nanre hemme. De gaga to manre temmanre di bonto bolai. Ya mega matu ku di mai ko mate poso. Paya tu paggalunengi na tania pengaira mega to mate poso. Pae polena bosie matteru mamali-mali la madakkala, mettu naremmeang ase. Pura nampori ase tikka, makkeda we nulle bata melo jaji. Tikka tu ita, de lao si natanengi pai mabata. Nakkala iyaro asena, cokko-cokko pole si bosie, makkeda we. Ase mutai lo jaji to, na tungka madakkala na padakkala bara mate poso. Nah, tapi pun misalnya tau mappakkoro, manre ku ele de nanre tangaso, maupun ku manre niki, boleh dia tidak berzakat. Jadi kamu alasan. Yang ketiga puasa. Iyaro puasae, kato alasan na puasa tau. Magi de ta puasa, we boleh ni paressa babuau na liwa ni gare mau bocor ni lambungku. Na tongeng-tongeng itanele na mabubu. Boleh saja dia tidak berpuasa, nanti diganti ketika dia sehat. Betul? Nih, jangan salah dulu, Bang. Kata tu hadis makkeda sumu tasihhu. Berpuasalah agar kamu sehat. Nah, iya tu baik puasae. Ya kuda cueri ke denre kiat-kiat yang telah diatur oleh Rasulullah, sebenarnya sehat metoi pun. Nih, magi mega to mappuasa na malasa. Nasaba de na cueri ke denre aturan-aturan yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaiku sendiri wala contoh. Itu kalau di luar bulan puasa, kadang-kadang ada asam lambung muncul. Nasaba de na tentu anre. Tapi ketika bulan puasa, ini tidak pernah muncul. Kenapa? Karena teratur makan. Subuh manre ni tauwe. Kemudian mangaribi buka ni te sinampe pole mattarawe manre si tauwe. Selalu begitu selama satu bulan. Tidak pernah, Puang, tidak pernah lagi muncul. Kenapa? Sehat. Nek, kenapa banyak orang puasa tidak sehat? Karena dia tidak mengikuti kiat-kiat yang telah ditentukan oleh Rasulullah. Iya, Puang, ku manre subuhi, tette 1, tette 2. De nanre subuh asenna tu, manre henniki. Iya, de sengnge manre subuh jam 4 atau jam 4 lewat 10. Itu. Mage ku narapi ka imsak, na de metto gaga larangan kita makan kalau imsak. Karena imsak ini bukan berarti kita tidak boleh makan, tapi hati-hati. Bettuanna iyaro mattoleke ku imsak ni na syappu na jana musambut tellu si. Ya, begitu. Iyaro manre pelan-pelan no, Pak. Iya tu, Pak, ku imsak menenge kue di mai di kotae lampu kuning. Lolo-lolo mo, tapi pelan-pelan ko lo jama bala-bala, Pak, bisa matu lampu merah begitu. Pak, mega tu salah paham, Pak. Imsak ni, aja na muanre. Ini kasih makkeda cate manre ku imsak ki. Cuma aja na mutambai sebab pada helleng. Ya, na syappu na ro kuning. Pabbangameng tauwe. Nah, itu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ya kusumpaja, Puang. Aga kira-kira alasatta kusumpaja de tapegau? Iyaro denre kan? Haji ada alasan ketika memang benar. Zakat ada alasan ketika memang benar. Puasa ada alasan ketika memang benar seperti itu. Tapi kalau sumpajang aga alasatta? Magai de massumpajang? Malasaka. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ku de mulle tettong tudang, ku de mulle tudang lewu. Ku de mulle, ku lewu pa denre. Na de na gaga maka wedding kedo matammu ba, namu matammu na bawang, kedo makkeda Allahu Akbar. Na baca denre kara-kara sumpajang, insya Allah. Jadi iyatu sumpajang itu de alasan. Engkamu be alasan de tolle mulai. Paga alasan de nassempajang tauwe. Tapi de tolle mulai. Yang pertama, ance tojanengi. Iyatu bang alasan de nassempajang tauwe. Asal mulai mu ance tojanengi. Pak, karena salah satu syarat-syarat De' tu telo ujana. Yang kedua, aga alasanna tassempajang, ancaji anak loloi. Karena salah satu juga syarat salat adalah balig. Tapi de' tu ga tau anak lolo manu. Pak, iyaro idi seperti bunga kuncup, mekar, layu, kering, mati. Apa ko tu idi? De' tu si tau itu malolo-lolo, magello-gello mantap, pada ruane makkunrai. Engka maneng tu masana. Pokoknya tu makkunrai ku 20 buang, di ibarat bunga tadi kuncup lagi pusui. Magello-gello dita tu makkunrai, ya, namu de' na masyantik. Makanya tu biasa diangkalinga ke, ya tu makkunrai ku 20 bercahaya, 40 menggoda, 50 tadi bergaya, 60 tak berdaya. Nih. Malia ni nama kale. Ya muruane, de' gaga. Ya metoppa de' ku mate nappa syau nafsunna. Walaupun de' na lebih pada biasa. Bayar itu kuakku bae maloloi, namanya pandangan hidup. 20 umuruna pandangan hidup. Pa namuni taita binena tuosi. Ya ku 40 pegangan hidup, ya ka ketennia pa di binena. Ya mu denre ku 50 sandaran hidup, kadang mappahampammi. Ya ku pole poso. Ya mu ku 70 ni sisa hidup, kadang mate, kadang tuo. Ya ku tuo pappada, de' nulle lebu, wow. Jadi itulah jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, de' gaga tau maulle denre, tuli mancaji anana. Pasti kita akan. Jadi, de' gaga alasan. Yang ketiga, aga alasanna nassempajang tauwe? Sappa ko lino natania Puang Allah Ta'ala punna. Kira-kira eloki lari lari. Menre ka di Pluto, Allah juga yang punya. Lawa di planet Mars, Allah juga. Tidak ada yang ada di muka bumi ini maupun di luar bumi ini tania Puang Allah Ta'ala punna. Maka ketika kita tidak bisa alasan itu, maka tidak ada alasan untuk tidak salat. Nih, apa iya tu sumpajang Puang? Ini namanya rampe-rampe cedde, Pak. Biasa te sosso mita to mate nama kuttu mate te massumpajang, mato tabekke dua sita. Iya tu sumpajangnge, na de' gaga najanci Puang Allah Ta'ala. Makkeda iga-iga massempajang pasti kuparakaiangngi atuotta. Iyatu dottoro e naulai, de' najamin tu masingka. Ane Pak Pura, mudah-mudahan masingka itu. De' najamin masingka. Tapi iya Puang Allah Ta'ala najanciki. Makkeda nigi-nigi parakaiki sumpajang lima wettunna, maka kuparakai tona sa atuo-tuongeng. De' gaga to parakaiki sumpajanna Puang, na de' diparakai atuo-tuongenna. Pasti dipaggenne-gennerang di Puang Allah Ta'ala. Cuma bangi biasa engka to de' nagenne. Karena tania kebutuhanna naccoeri, tapi keinginan. Biasa de' keinginan, anu de'pa nasitinaja delli, eddimu jaji de' nadelli, eloni nalli, kene passalena. Iya dasai kebutuhan, anu tia mettoa de' nadelli, contohna berre. Iya jaji di Bapak, iya pate nanre berre to. Ini kebutuhan. Ya mu kue de' tagenne tasedding ya. Wajar ki protes. Tapi de' gaga tau de' nanre. Nge, pa iya tu kutu mupi te Puang, dalle'ke dijamin. Jadi biasa tu Puang makkeda, iya malaika maut tania tau engkae dalle, tania denre tau malasai nasappa, tau syappuke dalle'na, tau narapikke ajjalenna. Iya tu nasappa. Kutu mupi te engka jaletta, engka dalle'ta. Iya pa pamalebbita Pak Usman Esos ini, na mungkin Puang engka doina 10 juta, tania dalle'na, kenapa mate? Biasa tu engka tau mate diruntu jangka ulunna doina 10 juta. Tania dalle'na, Pak, ku engka upa dalle'na, de'na mate tau. Jadi aja mubata ku masalahna. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya tu ku kebutuhatta motoha tasyoe ku agenne maneng. Nek magai keinginan. Ya ku keinginan, iyanatu biasa nasolo tauwe sempureng-purui. Nah, itu sitampe bolana, magello-gello dalle'na. Mairi aro bapakna massammure te botting. Na pada-pada moto jamanu alena bendahara itu bendahara moto. Na iya alena ulah napra pella motoro. Iya na iya pada di. Tuli tauwe naita tuo-tuongenna. Memang pappada-padai lakkaitta bendahara massamangi botting. Na iya te lakkainna bendahara paja. Jadi lakkaitta bendahara masiji mi. Siapa itu nalengka tu selenganna masiji kalau toi papra pella motoro. Jadi jangan selalu banding-bandingkan kehidupan kita dengan orang lain. Nah, makanya tauwe denre engka diaseng sukkuru. Iya ku nasukkuruki, wa insya Allah tambahin Puang Allah Ta'ala. Tapi ku mampu, tidak ada masalah, pasti semua itu, tapi jangan kita memaksakan diri. Wa iya tu dipaksakan aleta, iyanatu diaseng denre, makkeda tania kebutuhan, tetapi keinginan yang dia kejar. Sehingga de' nangka nakenna waktu na bala bisa masih. Itulah mungkin yang dapat saya sampaikan, Puang. Mudah-mudahan bermanfaat untuk diri kita semua. Karena Yang ada di hadapan kita ini bukan ustaz, hanya orang yang belajar, karena kebetulan saya satu, apa namanya, dengan Pak Syakir ini, saya adalah penyuluh agama di Kecamatan Kabu, maka dia panggil saya untuk memberikan tausiah di sini. Kalau ada yang benar, itulah datangnya dari Allah, dan kalau ada yang salah, itu datangnya dari saya sendiri. Jadi, makkeda Nabitta, "Unzur maqala," itai denre napauwe, "wala tanzur mangkala," aja mete mappauwe. Pa iya mappauwe, wedding jaji ko mega mupa dosana na idi. Ya, jadi engka ka ku di dua alasan. Yang pertama, ballighu anni walau ayah, paletturengngi namu seddi muna ayat. Yang kedua, makkeda Nabitta, "Man dalla ala khairin," iga jelloreng ke seddi deceng, falahu mislu ajri fa'ili, pada pahalana tau pegau'engngi ero denre deceng. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Mari kita bersama-sama mendoakan alena tomatoa malebbitta almarhum Puang Usman Esos. Mudah-mudahan amal beliau diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni segala dosanya, dipancaji kuburuna raudhatan min riyadil jannah, taman-taman surga. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syaulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa khususan ila ruhi Puang Usman Esos, wa ila ruhi jami'il mu'minina wal mu'minat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, salamatan fid dunya, salamatan fil qubur, salamatan fil akhirah, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirah, wa syarrid dunya wa syarril akhirah. Allahumma ighfir laha, Allahumma ighfir lahu, warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu, khususan ila ruhi Puang Usman wa ila ruhi jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, innaka sami'un qaribun mujibu da'wat ya qadiyal hajat. Taqabbal du'ana ya Allah. Taqabbal du'ana ya Allah, taqabbal du'ana ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.